Ite cheren fàchere, comente an vìviu fintzas a oje e comente cheren vìvere in su benidore sos sardos emigraos. Naschit dae custu meledu sa mirada istratègica chi at a ghiare su 'e duos mandaos de Bastianino Mossa a sa presidèntzia de sa FASI, sa Federatzione de sos Assòtzios Sardos in Itàlia. Mossa faghet unu bilànciu positivu de su primu mandau, sutalineande s'importàntzia de ascurtare sas comunidades e de su traballu in rete fatu chin sos cìrculos sardos ispartinaos in totu s'Itàlia. Intre sos resurtaos prus importantes Mossa faeddat de sos passos a dae innantis pro sa continuidade territoriale, una chistione chi interessat meda sos sardos residentes in continente chi cheren mantènnere unu ligàmene cuncretu chin sa terra de nàschida. Identidade, partecipatzione e ligàmene chin s'ìsula, custos sos obietivos prioritàrios de su 'e duos mandaos de Bastianino Mossa a presidente de sa FASI. Est de duas assolutziones e deche cundennas sa sentèntzia de su protzessu abreviau pro s'evasione de su boss pugliesu Marco Raduano dae su càrcere nugoresu de Badu 'e Carros su bintibator de frevàriu de su duamiza e bintitres. An assoltu, custu manzanu in su Tribunale de Casteddu, a pustis de unu dibatimentu cumintzau su nobe de trìbulas, a Mauro Gusinu e a s'agente de politzia penitentziària, Salvatore Deledda, chi fit acusau de aer favoriu s'evasione de Raduano, fachende intrare a Badu 'e Carros cellulares e ordinzos eletrònicos, e in sas dies innantis de si che fughire de l'aer permìtiu de zirare chentza controllos. Pro sos àteros deche imputaos sas penas andant dae un'annu e oto meses a unu màssimu de chimb'annos e bator meses. Pro sa Diretzione Distretuale Antimàfia de Casteddu s'evasione de Raduano, cunsiderau unu de sos capos de sa màfia gargànica, est istada possìbile dae una rete de còmplices esternos e internos a su càrcere. Pro Marco Raduano sa cundenna est de duos annos e ses meses, a pustis de s'evasione dae Badu 'e Carros e sa catura, in frevàriu de su duamiza e bintibator, cando fit latitante in Còrsica, oje est collaboradore de zustìssia. In su tribunale de Nùgoro est galu apertu su dibatimentu a sos ùnicos duos imputados chi ant seperadu su ritu ordinàriu, sos allevadores Antonio Mangia e Pietro Tolu. No est prus in perìculu de vida su pitzinnu de bìndich'annos de Cuartùciu, fertu chin tres istocadas sàpadu sero in su bichinadu de sa Marina. A lu fèrrere a petorras e a unu bratzu, chin unu liputzu de belle trinta centìmetros unu fedale, chi si ch'est fughiu deretu, ma chi sos carabineris an cassadu e arrestadu a pustis de pagu tempus. Como est indagadu pro tentadu omicìdiu e est in s'istitutu de prima acoglièntzia de Cuartùciu, isetande chi lu porroghet sa procura minorile. Diat parrer chi sos pitzinnos si siant brigados pro chistiones de pagu contu pagas dies prima. Unu fatu, su 'e sàpadu, chi bocat a pizu su fenòmenu in crèschida de sa violèntzia intre sos adolescentes, bortas meda cajonada dae abusu de alcol e drogas e dae s'impreu de armas pro isorver chertos o brigas. Ma in palas si cubat unu malèssere sociale chi ispinghet sos zòvanos a atos ferales. In medas non resessin a poderare s'arrennegu, su disamore, su 'e no èssere atzetados. Sa mancàntzia de istrumentos emotivos e relatzionales podet mudare cunflitos de pagu contu in fatos drammàticos. No an a istentare a l'aperrer su centru intermodale de Nùgoro e custa borta, a pustis de bìndich'annos, paret chi siat s'aberu. Sa firma de su cuntratu de subcomodau intre Arst e Comune de Nùgoro pro sa gestione de su centru l'an posta eris borta 'e die. Sa presidente Todde fit presente in videocunferèntzia. Chin custu cuntratu s'isprican totu sas conditziones pro s'apertura a s'utèntzia de s'infrastrutura chi at a permìtere de àere in tzitade postales e trenu. Sa firma, chi in prus de su cuntratu de subcomodau pro s'Arst, previdit chin s'autorizatzione de sa Regione chi su Comune diat in cuntzessione a s'ATP sa gestione de su centru, arribat pro more de s'acordu supra sas cumpetèntzias in mèritu a sa gestione ordinària e istraordinària de su centru intermodale chi pertocan a sa Regione. Semus faeddende de un'infrastrutura chi diat deper torrare àlenu fintzas a sos automobilistas, semper in chirca de postègios disponìbiles in centru e chi in su primu tempus at a bider sa politzia locale impinnada a monitorare su tràficu. In. su sartu de Tàtari est creschende sa moringa oleifera, connota comente su fundu de sos miràculos pro sas propiedades suas benèficas. Originària de s'Ìndia, s'adatat bene a su clima sardu. Sas fozas sunt ricas de vitaminas, minerales e antiossidantes, favorin sa digestione, sanan sas infiammatziones e afortian su corpus. Unu grupu de agrònomos, chìmicos e biòlogos est istudiende sas potentzialidades e sos chircadores de su CNR an àpiu un'idea originale, impreare sas fozas de moringa pro fàghere unu casu berbechinu arrichiu, annanghende s'estratu a sa cazada cando lu sun traballende. Su resurtau est unu casu de berbeche licanzu, chin prus propiedades benèficas pro s'istòmacu e su sistema immunitàriu.